Les nuages d'orage, particulièrement les cumulonimbus, sont de véritables usines thermodynamiques. Ils peuvent s'élever jusqu'à plus de 15 km d'altitude, atteignant les limites de la troposphère. Tout commence par de l'air chaud et humide qui s'élève rapidement. En montant, cet air se refroidit et la vapeur d'eau se condense en gouttelettes, formant le nuage. À l'intérieur du nuage, c'est le chaos. Des courants d'air violents font s'entrechoquer des cristaux de glace. Cette séparation crée une tension électrique énorme. Quand l'air ne peut plus isoler cette charge, l'étincelle jaillit, c'est la foudre. Le sommet des gros orages est plat, comme une enclume. Cela se produit lorsque le nuage atteint la tropopause. Le nuage bute contre un plafond invisible et s'étale horizontalement.